Okay, jump ball. Jersey number 10, sumaragsak. Yes, sir. Jersey number 29. Segera, 7. Bergoto. Traveling. Nakauwi ka naman, nakauwi. Ako player pa rin yung pagtawin eh. Sa Rizal yan. Traffic sa ano eh, sa San Miguel na yan. Sa Gapang palang traffic. Black Mamba. Oo, gago sa Rizal Number yan. 10. Mabilis yan. Hindi kay Black Mamba. Goal. Patay. Jersey number 83. Jeko, hindi pumasok. Up. Kickball. Blue ball. Sakit tayo sa trap. Megit lang eh. Bakan ko yung panjubik. Saan mo? May kapakan? Saan mo muna? Inbound. Jersey number 7 ang bola. 3 points yan. Hindi pumasok. Awal. Basket. Jersey number 7 for 3. Pag-isip. Sitan mo pre. 3 point shot. Yes sir. Big block for 3. 5-3 ang score natin. 2-point lead. Manggahan. Good. Yes, mo. Okay, jersey number 40. Mira! 3 point shot. Hindi pumasok. Okay, Black Mamba. Let's go. Jersey number 7. Nabitawan ng bola. Jersey number 29. Binaba ang bola. Kater! Kater! Number 10. Foul, jersey number 10. First personal foul, first team foul. Fifteen seconds shot na. 15 seconds to shoot. 7 minutes and 58 seconds. Panapat. Bumangga. Push foul, right? Foul jersey number 8. One important kita number 8. Blue. First personal foul, second team foul. Seprino. Bumit, hanapan, umangat, hindi pumasok. Agawan. Tinira. Nice ball, nice ball. Foul jersey number 8. Second personal foul. Third team foul. Hindi pumasok ang una natin. Talong ka konti. Tulong sa back. Talon mo konti. Extra shot. Hindi pa rin pumasok. Harap. Pero yung bola. Garcia. Hindi pumasok. Good. Turnover. 7 minutes and 26. 3-5 ang score. Atin ang dalawa ang magdahan. Pesto. Yung number 29 ang bola. Tumangat. Short. 10 seconds to shoot. Tumira. Teardrop. Foul. Yung number 83. First personal foul. Warning for penalty. Hindi pumasok ang una natin. Seprino. Sige natin. Pumasok. 1 point. 5-4 ang score natin. 1 point lead Manggahan. Pero yung bola. Jersey number 10. 10
10 seconds to shoot. Pull up jumper. Hindi pumasok. Good, good. Kani jersey number 14. Manapat. Balaksak. Manapat pa rin. Wala pa rin. Bigay! 40 seconds shot na. Soprino. Manapat. Wala pa rin. Nako ni Diego. Pwesto. Nako ni Roy. 50 seconds shot na. Diego. Jump shot. Yes sir. 7-4 ang score. Apati ng tatlo. Ang manggahan. 6 minutes and 5 seconds. Foul jersey number 8. Tatlo na. Third personal foul penalty. Substitution, correct? Mana pa? Hindi pumasok. Sige natin. Hindi pumasok. Ako ni Reyes. Balik kay Manapat. Bumomba. Hindi pumasok. Black Mamba. Bumagasa. Black Mamba. Bola. Soprino.